Leitung zong kiciamna in na zang kei un, Pasian khengakna mah hi veve hi. Jerusalem khuapi zong kiciamna in na zang kei un, kumpi lian ahi Pasian khuapi mah hi veve hi. Mate lian 5, a neu 35. Hih tawh kisai bang thu gen nuam a, mopawi a kiciamnate tawh kisai, a kisai mah diam? Mopawi a kiciamnate tawh hih Topa Jesu in a kiciam kei un cih a kisai mah diam cih dotna hi a, a tomin a dawng ding hi leng kisai lian lo hi cih a masa in a kiphawksak nuam hi hang. Ahi zong a thunung thum ah bang om hiam, bang hangin Topa Jesu in hih ci hiam cih tawmkhat en suksuak ding hi hang. Lai Siangtho a huamin i et ciangin ah, hih kiciamna tawh kisai pongpong mun 30 bangah kimu thei hi. Thuciam Lui ah kitam muh diak a, a diakdiakin ah Siampi Laibu le Gamlak Vakna sungte ah kimu diak hi. Tua ciangin ah Paunak sung khawngah zong, na thuciam tangtungsak in cih khawng hong genna zong om a, Thuciam Thak ah ahih leh a diakdiakin ah hih Topa Jesu in Israelte i tatzia a man lo pawlkhat om ahih manin tua teng a hilhna in ah tua Mate lian 5, a neu 33 pan a hih banga hong ci ahi hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in a thu i telsem nadingin ah, Mate lian 5, a neu 33 pan hong simsuk ding hi. Topa Jesu in mualtung thuhilhna a hilhte lakah khat hi a, bang ci hiam cih leh, tua banah a man lopi in na kiciam kei ding a, ahi zongin Topa tunga na kamciamte tangtungsak in ci-in tanglai mite tungah a kigen thu na thei zo uh hi. A man lopi kiciam lo ding thukham sawm mahmah zong om ahi ve. A man lopite ci pang lo ding, a man lopi kiciam lo ding. Tua a man lote a kiciamna, kiciam lo ding, tua khit ciangin ah, kamciam, Topa tunga na kamciamte tangtungsak in ci maw. A man lopi kiciam lo ding, kamciamte tangtungsak ding cih tua pen Thuciam Lui sungah om hi a. A neu 34na Topa Jesu in ah bang ci hiam cih, ahi zongin ken kong ci in ah, na kiciam peuhmah kei un ci. Kiciam peuhmah kei un ci. Koi dan a kiciam lo ding? Tua hi leh Thuciam Lui ah na kiciamnate uh tangtungsak un, ahih kei leh na kamciamte uh tangtungsak un ci. A koici bang hiam? A huamin ah i ci et pak lehang Thuciam Lui ah kiciam ci ni in ah Pasian i deih loh pen ei i thuneihna ahi lo, vantung khawng leitung khawng ahi zongin a tuamtuam tawh kiciam a i thugen a bulkip nading, hong kitaksansak nading a kiciam kankan tua pen a deih lo hi a. Ahi zong kamciam piakna ahi zongin ah, ka tua cih ding hi ci a, kamciam piakna, thukip genkhiatna cihte ahih leh a poimawh thu hi lo hi cih tengah kiphawksak nuam hi hang. Ahi hangin ken kong ci in ah, na kamciam, na kiciam peuhmah kei un. Vantung in Pasian tokhom ahih manin vantung tawh kiciam kei un. Leitung in ama khengakna ahih manin leitung tawh kiciam kei un. A lian kumpipa khuapi ahi Jerusalem min tawh kiciam kei un. Na lutang uh tawh zong kiciam kei un. Bang hang hiam cih leh na samzang khat na kangsak, na vomsak thei kei hi ci. Jerusalem tawh kiciam kei un, na lu tawh kiciam kei un, vantung tawh kiciam kei un, leitung tawh kiciam kei un ci. Hih teng pen ei tawh a kisai thei om ngiat lo, ei uk theih om het lo ahih nai tengah hong gen pah hi. Tua hun lai in ah Judah siate a rabbi-te uh in ah bang ci hiam cih leh Jerusalem tawh kiciam lo ding. Ahi zongin ah Jerusalem tawh bel kiciam thei, ahi hang Jerusalem lam nga a kiciam lo ding. Vantung tawh kiciam thei, ahi hang vantungah ompa min tawh kiciam lo ding. Cih dan a thu tawmcik khat hei uh in ah amau i hilh nop pawlkhat hilh beh uh hi. Bang hang hiam cih leh mi pawlkhatte in ah, a thu den a i gen mahmah, a thu a kip nading, a ki-up nading, a kisan nadingin ah kiciam tantan uh hi. Tua pen Pasian in ah kul a sak loh pen hi a, a nuai-ah en suk lehang, ahite hi hi ci unla, ahi lote hi lo hi ci un. Hih zah valin a tam, a tamzawk le gilopa kiang pana hong pai ahi hi ci. Tua hi, a hite hi ding, a hi lote hi lo ci ding. Tua gentehna in ah, tua na nak guk keng ahi zong maw. Ahih kei leh tua pa tua cih keng, tua nu tua cih keng, ka tua cih peuhmah leh cih dan a i kiciamnate Pasian a deih lo hi a. Ahi zongin Topa tungah kamciam pia i hih leh i tangtunsak ding ahi zongin, tua ciangin ah dena dotna a om mopawi khawngah i kiciamnate, Topa min tawh ki khat le khat commitment bawl a mate, ki khat le khat tungah ki-ap a, ka tua ci mah ding hi, nang tuni a kipan kei midang ahi nawn, nang a, nang zong midang ahi nawn lo kei a, a tawntungin cih dan a tua i kiciamna, kamciam kipiaknate tawh hih tanglai mite i kiciam Topa Jesu i deih loh pen kibang lian lo hi. Dena i gen mah bangin a rabbi te uh, a siate uh in ah, ahi lo lo a hilh ci mai ni, ahi dektak vive in hilh uh a, tua mah bulphuh in ah mipite in amau i thu khat peuh a kipsak nading uh zuau phuak in tua a hiang a zuau phuak a kilat loh nading a kiciam ziauziau uh. Rabbi te khat bangin bang ci hiam cih leh, tua dan a i kiciam pen vantung tawh i kiciam hang vantung in direct a bangmah hih thei tuan lo. Leitung tawh i kiciam hang leitung bangmah hih thei tuan lo. Jerusalem tawh i kiciam hang Jerusalem in bangmah cih thei tuan lian lo. Ahih ciangin poimawh se lo hi. Tua ahih ciang tuate zang ziauziau leng i thu kip baih zaw hi ci a genna zong om maw. Tua hi in ah, pawlkhatte bangin Jerusalem a biakinn tawh kiciam pen poimawh khol lo, a hiang a Jerusalem biakinn a om a khamte tawh kiciam ding hi lo hi cih khawng zong, a hilhna tuamtuam uh om hi. A tawpna ah bang kiphawksak nuam hiam cih leh, Late nambat 15 tang 4na bangah bang ci hiam cih leh, midik pa in ci, midik mi thuman pa in ah a kamciam pel het lo hi. Ama lampang pan sup nading tampi a om phial zongin a kamciam pel lo hi ci hi. Tua hi in tua pen Lai Siangtho Pasian i deihna hi a, kamciam i piak khak leh, i tangtutsak ding. Pasian pen kamciam a tangtungsak ngiatngiat pa hi a, amah i sutna in kamciam i piak leh i tangtunsak ding Pasian deihna ahi hi. Pasian in a mite tawh, thuciamna a bawl ciangin ah zong a kiciam hi mai hi. Tua khit ciangin gentehna in ah Hebru lian 13 a neu 5, 6na bangah, note kong nusiat ding hi thei ngiat kei, hi thei mahmah kei, hong nak nusiat kei ning ci. Tua zong a kiciam phial mah ahi hi. Tua hi in ah Pasian in ah hong, bangci ding hiam aw, amah i muan semsem nading, ama tunga kiptaka i kingak nading hong deih luatna tawh Pasian in zong hih, thu kamciam cihte hong pia lua hi. En zong khat le khat kipia hanga Pasian zong i piak om hi. Tuate i tangtunsak ding Pasian deihna, Pasian sutna ahi hi. Ahi zongin a man lopi khat a man theih nadinga kiciam tantan ding hi lo a, a manpi khat zong a man loin gen a kiciam tantan ding zong hi lo hi. A hite hi, a hi lote hi lo cih ziau ding. Thuman maw, thuman lo cihte, ahih kei leh tua hih maw, hih lo cihte a tua dana, kiciam tantan se ding hi lo a. Ahi zongin ah, Topa in hong ompih ding cih amah hong kiciam hi. Mate, ken zong Topa dingin ah na ka sem ding hi, ahi zong ka zi tungah ka citak ding hi, ka pasal tungah ka citak ding hi, ci a kipan tua dana kamciam i kipiaknate Pasian deihna nam hi ci-in ah a tawpna tua tawh a khup hi ni. Topa in i tanciat ding hong hisak ta hen.